Dakkel nga ayat mo, ti dagup amin a pinarswa, Kristo ari sika dito'y dagat.
sinaken ka, di na ay wanuin ka, Galit ay sinupot mo akararwa. Kristo maari siksikan ipagtagdan ditong daga Arina kangagnana ayo. Kumararag tayo. Man nakabalin amin katagnanayon a Diyos, inkadeng mo at imangisalakan kada kami, ikawes na ti kinatao mi, ket inawat na ti pannakailan sa iti krus, tapno agserbi a pagwadan ti kinapakumbaba kadagiti tattao. Ipaay mo kadi asiaayat, nga iti panagbiag mi, iparangarang mi ti kinaanos na anagsagaba, tapno maikarikam to a mairanod ti panagungar na. Iso ang magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na daw iti libro ni Propeta Isaias. Insurunak ni Apo iti sawek, tapno mapapigsak tinabannog. Binigat a paggagaren na kadungeg iti insuro na kanyak. Inikkanak ti Apo iti panakaawat, ketyak nagsukir wenno simina ken kuana. Intayak ti bukot ko, karagiti mang saplit kanyak, binayak ida amang pabain kanyak, impalubos ko aparuten daragiti barbas ko, kento praan dati rupak. Ngem sa anak kaman ano iti panang pabain da kanyak, tatultulungan nak ni Apo Diyos. Pinapuskol ko ti rupak, tapno makaibturak. Ti sao ti Apo. Diyos ko, apay abinaybayan na. Amin na makakita kanyak, pagang awandak, guyguyaban, kenwing-wingiwingan dak, kunada, nagtalek ka iti Apo, apay adi nakaisalakan, noyaten na ka ti Apo, apay adi nakatulungan. Tibunggoy dagiti dake sa tattao lawlawen dak, kas dala pangen ti aso nga masideg kanyak, lasang-lasangen da dagiti ima ken sakak, agparangen dagiti amin na tulang ko, mulmulagatan dak dagiti kabusor ko. Pagbibingayan da dagiti pagananay ko, ket pagbibinunutan da ti kagay ko. O Apo, di nakad panawan, sika amang isalakan kanyak, darasen nak at tulungan. Sarita ekto kadagiti kailyak, dagiti daramid mo, kadagiti kongregasyon, idaydayaw kanto. Da kayo nga di penti Apo, agdaydayaw kayo kenkwana, dakay akapututan ni Jacob, itanukyo, dakay atataw iti Israel, agrukbab kayo kenkwana. Di maibasa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos.
Nupay adda ken ni Kristo Jesus ti pudno a kasasaad ti Dios. Dinaim papilit nga agtalinaen iti kasta a kasasaad. Ngam iti kabukbukudan na anakem binaybayan na amin. Innala na ti kasasaad ti maysa nga adipen. Nagbalin akas tao, nagparang itinatauan alanga. Nagpakumbaba ket nagtulnog agingga ken patay. When iti papatay na iti krus. Kapoy ti daytoy, intanok ti Diyos iti kangatuan asaad. Ket innala na ket inted na ken kuana tinagan, anatantanok ngam iti amin anagan. Iti kasta, kas pamadayaw tinagan ni Jesus, agparintumeng dagiti amin aparswa sa dilangit. Dito'y daga ken iti uneg ti daga. Ket sila latak nga ipablaak ti amin a tao, ani Hesu Kristo isu ti Apo, apakaidaydayawan ti Diyos Ama. Ti sao ti Apo. Likas maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Apulok tamtoy panunod ko, ipay mo kat bendisyon mo, tapno at tulnog dayto puso, ngagtungpal na mo. Sinadan kamako, ngagtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panagtutuok ni Apo tayo Hesu Kristo kas insurat ni San Mateo. Maysa kadagiti sangapulo ket dua nga adalan nga agnagan iti Judas Iscariote, tinapan kadagiti panguluen dagiti papadi ket kinunana. Anya titedyo kanyak, nuyawat ko ni Jesus kada kayo. Inikanda iti 30 abagi ti pirak. Manipod iti daytakan ito, binirbirok ni Judas ti gundaway na amang lipot ken Jesus. Iti umunang aldaw ti fiesta ti tinapay nga awan libadora na, napan dagiti adalan ken Jesus ket sinaludsod na. Sa dino ti kayat mo apagisaganaan mi iti pangrabi, iti Pasko. Kinuna ni Jesus. In kayo iti maysa a tao nga adda iti syudad, ket ibagayo ken kuana, kuna ti maestro dimtengen ti oras ko, di tanto balay mo ti pagpaskuaan mi, siya ken dagiti adalak. Tinungpal dagiti adalan ti imbilin ni Jesus ket insagana da ti pangrabi a pangrambak iti Pasko. Idi rumabiin, simmango ni Jesus ken dagiti 10 ket 2 nga adalan iti panganan. Bayat ti pananganda, kinuna ni Jesus. Ibagak kada kayo ti pudno, may santo kada kayo ti manglipot kanyak. Kasta unay ti panakariribok dagiti adalan ket maysa-maysa nagsaludsod ken kuana. Apo, saan na siya ti kunam? Anya? Insungbat ni Jesus. Ti kinagiddan ko amang isawsaw iti tinapay, iti manlukong, isunto ti manglipot kanyak. Matay to ti anak ti tao, kas ko na tinasantuan asurat,
ngem asipay dayta a tao amang lipot to ti anak ti tao, na imimbag pay kuman no din na yan anak. Nagsao ni Judas amang lilipot, Maestro, siyak kadi ti kunam, simungbat ni Jesus. Nasa umon, Idi mangmanganda, nangala ni Jesus iti tinapay ket kalpasan ti panagyaman na iti Diyos, pinispisi na sana inted kadagiti adalan na kinunana. alain nyo daytoy ket kanenyo, daytoy ti bagi. Kalpasan na, nangala iti kopa, nagyaman iti Diyos, sana inyawat kadakwada, kinunana. Uminom kayo amin iti daytoy ti darak a mamatalged iti tulag ti Diyos. Ti darak a naibuyat nga agpaay ti ado a tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Ibagak kada kayo, jak to uminumen iti arak ti ubas, agingga iti dayta nga aldaw, apan nakiinninom ko kada kayo, iti baro nga arak ti ubas, ijay pagarian ni amak. Kalpasan ti panangkantada iti may sa ahimno, rimwardaan na panije bantay olivo, kinuna ni Jesus kadakwada. Iti daytoy metla arabii, panawan dakto, da kayo amin, agsipot na ko natin na santon asurat, patayen to ti Diyos, day agpaspastor, ket mawarwaran to ti arban dagiti karnero. Ngem kalpasan ti pannakapagungar ko, unaak to ngem da kayo, amapan ijay Galilea. Simungbat ni Pedro, Uray pumanaw danto amin, di kanto panawan. kinuna ni Jesus. Laglagipem daytoy, sakbay nga agtaraok ti kawitan ita arabii, namintlonton nga inlibaknak. Insungbat ni Pedro, Uray matayak a mairaman ken ka, pulos adi kanto ilibak. kastamet ti kinuna dagiti amin nga adalan. Kalpasan na, napan ni Jesus ken dagiti adalan na iti maysa adisum managan Getsemani. Kinunana kadakwada. Agtugaw kayo ditoy, tainnat agkararag sadyay. Inkuyog na ni Pedro ken dagiti duang anak ni Zebedeo. Nagladingit ken nagtuok iti napalalo. Kinunana kadakwada. Matayak itinakaro aladingit, agbati kayo ditoy, ket makipagpuyat kayo kanyak. Imadayo basit sa nagpakleb iti daga ket nagkararag. Ama no mabalin, ilisinak iti daytoy akupa ti panagsagaba, no pay kasta, saan at ipagayatak ti maaramid, no di kat ti pagayatam. Nagsubli ni Jesus kadagiti tallo nga adalan ket nadanon na ida amat maturog. Kinunana ken ni Pedro. Diyo aya kabailan ti makipagpuyat kanyak, iti uray may sala nga oras, agpuot ken agkararag kayo, tapno saan kayo amatnag iti sulisog. Si sasagana ti Espiritu, ngem nakapoy ti lasag. Imadayo manen ni Jesus tapno mapan agkararag. Ama, numasapol nga inumek daytoy akupa ti panagsagaba, maaramid kuma ti pagayatam. Nagsubli manen kadagiti adalan ket nadanon na ida amat maturog ta makaturturog dalaunay. Pinanawan manen ni Jesus ida sa napan nagkararag iti may katlo adaras. Inulit na ti kararag na. Kalpasan na, nagsubli kadagiti adalan ket kinunana. Anya, matmaturog ken agin inana kayo kadipay laeng. Demtengen ti oras te nakayawat ti anak ti tao kadagiti managbasol. Bumangon kayo taintayon. Kitain nyo adtoyan ti manglipot kanyak. Agsasaupay laeng ni Jesus idi sumangpet ni Judas, maysa kadagiti sangapulo ket duang adalan. Kimuyog ken kuana dagiti adu a tao a nagtagibuneng ken nagtagipangor. Imbaon ida dagiti panguluwen a papadi ken dagiti panglakayen dagiti Hudyo. Daytoy ti pangilasinan nga inted ti manglilipot kadagiti kimuyog ken kuana sakbay ti ipapanda. dayjay agkak, isu ti masapulyo, tiliwen nyo. Imma si degadagos ni Judas ken Jesus ket kinunana. Naimbag arabi maestro, Sana inagkan. Nagsao ni Jesus ket kinunana. Gayem, aramidam ti panggep mo. Imma si dagiti tattao ket tiniliwda ni Jesus. Inasot ti maysa kadagiti kadwa ni Jesus ti buneng na sana tinagbat ti adipen ti kangatwan a padi
ket napingasan ti lapayag na. Ngem kinunana ni Jesus. Idulin mo tabuneng mo agsipod, tati mga ramat ti buneng, matay to iti buneng. Di mo ayaam mo ang mabalin ko ti umawag ken ni amak, tapno mangibaon kadagiti nasurok asangapulo ket dua abunggoy dagiti angheles. Ngem no maaramid dayta, kasano ti pannakatungpal ti kunati na santuan asurat, amasapol akastoy ti mapasamak. Nagsao ni Jesus kadagiti tattao. Tulisanak aya, tanagtagibuneng, ken nagtagipang-or kayo nga umay mang tiliw kanyak. Inaldaw nga agtugtugawak ang mga isursuro iyay templo, ket didak tiniliw. Ngem maaramid amin daytoy tapno matongpal ti sinao dagiti propeta, ana ilanad iti nasantuan asurat. Nagtataray amin dagiti adalan ket binaybayanda ni Jesus. Kalpasan ti panang tiliwda ken Jesus. Impanda iti balay ni Caifas akangatuan apadi, anaguurnungan dagiti mamestro iti linteg ken dagiti panglakayen. Sumarsaruno ni Pedro nga adda iti adayo, agingga iti paraangan ti balay ti kangatuan apadi. Simrek anak ikatugaw kadagiti gwardya, tapno kitaen na ti pagbanagan ti amin. Nagbirbirok dagiti panguluan na papadi ken ti entero a Sanhedrin iti ulbod a pammaneknek a maibusor ken Jesus tapno papapatay da. Ngem awan tinasarakan da. Nupay adu tinagsao iti ulbod a may kontra ken kuana. Kamaudyanan na timbakder ti dua tao a nagkuna. Kinuna daytoy a tao, kabailan na aribaen ti templo ti Dios, ket bangunin na metlaeng iti uneg iti tallo nga aldaw. Timbakder ti kangatuan na padi ket kinunana ken Jesus. Anya ti may sungbat mo kadigitoy nga mapapabasol ken ka. Ngem nagulimek ni Jesus. Kinunana manen ken kuana ti kangatuan na padi. Isa patam tinagan ti sibibiyan ka Diyos. Ket ibagam kat nga si ni Kristo nga anak ti Diyos. Simong bat ni Jesus. Nasa umon, ngem kunak kada kayo amin, makita yun to ti anak ti tao as itutugaw iti makannawan ti man nakabalin amin. Makita yun to nga umay kadagiti ulep ti langit. Iti kasta, rinayab ti kangatuan na padi ti pagan-anay na ket kinunana. Nagsao ti may busor ti Diyos. Anya pa lati pakasapulan nyo kadagiti saksi. Nangagyo dagiti sa una ang maikaniwas ti Diyos. Anya ti panagdangagyo. Simong batda. Nakabasol, masapol ang matay. Ket tinupra-tupraan da ti rupa na ken dinanog-danog da. Tinungpamet dagiti dagduma kinunada. Pugtuan man, Kristo, no sa sino tinangtungpaken ka. Kabayatan na agtugtugaw ni Pedro iti paraangan, idi umasideg ken kuana, ti maysang adipen a babae a nagkuna. Uray sika, nakikadkadwa kamayat ken ni Jesus at taga Galilea. Ngem, naglibak ni Pedro ti sangwanan da amin kinunana. Diyak mo ti sasawem. Rimwar ni Pedro a nagturong iti ruangan. Nakita ti sabaling adipen a babae, ket kinunana kadagiti tattao sadyay. Nagikuykuyog met daytoy a tao ken Jesus at taga Nazaret. Naglibak manen ni Pedro ket kinunana. Isa patak adyak amu day tatao. Iti saan na mabayag, immasideg ken kuana dagiti tattao nga agtaktak der sadyay ket kinunana. Agpaiso, may saka kadakwada, dayta a panagsaom iti pakailasinan. Ngem insa pata ni Pedro. Uray dosain nak ti Diyos no saan na pudno ti ibagbagak. Diyak amu day tatao. Pagamuan, nagtaraok ti maysa akawitan, ket nalagip ni Pedro ti imbaga ni Jesus ken kuana. Sakbay ti panagtaraok ti kawitan, namitlunton nga inlibaknak. Rimwar ni Pedro ket nagsangit iti nasaem. Idi bumigaten, nagtutulag dagiti amin na punguluwen na papadi, ken dagiti panglakayen, dagiti Hudyo, apapatayan da ni Jesus. Kinawaran da sada na paninyawat ken Pilato a gobernador. Idi makita ni Judas amang lilipot, anakay naikeddeng a madusa ni Jesus.
Nagbabawi ket insublina ti 30 a bagiti pirak kadagiti pangulwen a papadi ken kadagiti panglakayen. Kinunana. Nagbasulat. Tenyawat ko ang mapapatay ti maysa a tao na awan basol na. Anya ti bibiyang mi, problemam daytan. Impurwak ni Judas si 30 a bagiti pirak iti huneg ti templo. Kalpasan na, napan na imbitay ti bagina. Pinidot dagiti pangulwen na papadi ti pirak. Kinunada. Bayad daytoy ti biyag ti maysa a tao, iparit ti linteg tayo a may kikabil iti kaha iti templo. Kalpasan ti panagtutulag da, ingatang da ti kwara iti daga ti agdamdamili nga agpaay a Kampo Santo dagiti ganganaet. Isu ti gapuna a napanaganan iti daga ti dara, agpapan kadagitoy nga aldaw. Natungpal ti sinao ni Profeta Jeremias, innalada dagiti 30 a 2 pirak, tigatad a nagnunumwan dagiti Israelita apateg ti biyag na, ket inggatang da iti daga ti agdamdamili kas imbilin kanyak ti Apo. Nagtakder ni Jesus iti sangwanan ti gobernador anang usisa kenkwana ket sinaludsod na. Siga kadi iti ari dagiti Hudyo. Simong bat ni Jesus. Nasa umon. Ngem idi pagsaludsudan dagiti pangulwen na papadi ken dagiti panglakayen, di na sinungbatan dagiti pammabasol da kenkwana. Isut gapuna a kinuna ni Pilato kenkwana. Di mo ay nangyayag dagiti pagpabasol da ken ka. Ngem pulos a disimong bat ni Jesus ket kastaunay disidaaw ti gobernador. Tunggal fiesta ti Paskwa, kadawyan ti gobernador awayawayaan ti uray siya sino man abalod adawaten dagiti tattao. Iti dayta a tiyempo, adamay sa abalod nga agnagan iti Jesus Barabas nga agdindinamag iti kinadakes na. Agtugaw tayo, Apo. Idi agornong dagiti tattao, sinaludsod kadakwada ni Pilato. Siya ti kaya tiyo wayawayaak. Ni Jesus nga Barabas o ni Jesus mawawagan a Kristo. Ammo nga ni Pilato nga inyawat da kenkwana ni Jesus, gapu iti apal da. May sapay, idi agtugtugaw ni Pilato iti pangukuman, pinaibaga ti asawa na daytoy. Di mo pakibiyangan dayta nalinteg a tao, tanatagtaginep ko idi rabii, ang nagsagsagabaak iti kastaunay gapu kenkwana. Dinurugan dagiti panguluwen na papadi, ken panglakayen dagiti tattao, tapno dawaten da ken Pilato awayawayaan na di Barabas, ket papapatay na ni Jesus. Ngem, sinaludsod manen kadakwada ti gobernador. Siya sino kadagiti duwa, ti kaya tiyo awayawayaak. Insungbat da. Ni Barabas. Sinaludsod ni Pilato kadakwada. Anya nga ro ti aramida ken Jesus, mawawagan iti Kristo. Kinunada amin. Iransam iti cross. Nagsaludsod manen ni Pilato kadakwada. Anya kaditi basol na. Ngem, inyad at dadaket di nga impukkaw. Iransam iti cross. Agsipod taawanen ti maramid ni Pilato, ken madlaw na nga darumswa ariribok. Nangala iti danom sana binugwan ti ima na iti sangwanan na dagiti tattao. Kinunana. O di bibiyang ko ti panakapapatay daytoy a tao. Da kayo ti makamo. Simong bat dagiti amin at tattao. Bayam tada kami ken dagiti anak mi ti makamo iti panakapapatay na. Kalpasan na, winayawayaan na ni Barabas. Pinasaplit na ni Jesus sana inyawat kadagiti soldado tapno ilansada iti krus. Dagiti soldado ni Pilato, inserekda ni Jesus iti palasyo ti gobernador, ket inaribongbongan ti amin na soldado iti kumpanya. Inuksobda ti pagananay na, sada kinagayan tinalabaga alupot, nangaramid da iti korona asiit-siitan, ket imbalangkat da kenkwana. Impaigem da ti maysa aruno ti makanawan nga ima na, nagparintumeng da iti sangwanan na, sada nagang angawan kinunada. Agbyag ti ari dagiti Hudyo. Tinupraan da sada inala ti runo ket impang urda ti ulo na. Idi nalpasdan anagang angawan, inikat da ti kagay na, ket imbado da metlaeng kenkwana iti pagananay na,
sada inruar tapno ilansada iti krus. Idi rumwarda iti syudad, nasabat da ti may sa alalaki nga agnagan ti Simon at taga Sirene. Pinilit da ang mga wit iti krus ni Jesus. Dimteng da iti may sa adiso ang managan Golgota. Kaya't nasa wen, lugar ayan ti banga-banga. Inikanda ni Jesus ti arak, analaukan iti apro, ngem di maramanan di na ininom. Inlansada ni Jesus iti krus. Nagbibingayan da iti pagananay na, babaen ti panagbibinmunot da, sada nagtugaw amang bantay kenkwana. Iti nga 21 na, naisurat tanay pabasol kenkwana. Daytoy ni Jesus nga ari dagiti Hudyo. Inlansada met ti duan, tulisan kadagiti krus da, may sa ti makanawan ni Jesus, ken ti sabali iti makinkan ni gidna. Wining-wingiwingan ken nagsasauan dagiti aglabas ni Jesus, ket kinunada. Kinunan abarebaem iti templo, samo bangunen metlaeng ituneg ti talong aldaw. Isalakan mo man nga rod tabagim, no anak da kay ti Diyos, bubaba ka man nga rod iti krus. Nakipagang angaw met dagiti panguluwen na papadi, dagiti mamestro ti linteg ken dagiti panglakayen ket kinunada. Insalakan na dagiti daduma, ngem di na may salakan ti bagina, di met aya isu ti ari ti Israel, no bumabaita ti krus, mamati kayo ken kuana, no pudno nga agtalek ti Diyos, ken no isu iti anak ti Diyos, akas kunana, kitain tayuman nga rod, no kaya ti Diyos nga isalakan ita. Kastamet ti pananglalais ken kuana dagiti tulisan a kinagiddan na nailansa iti krus. Iti tenga ti aldaw, nagsipnget ti intero adaga ket nagpaot iti 3 nga oras. Idi danda ni alas 3 iti malem, impukkaw ni Jesus iti napigsa at timek. Eli, Eli, lama sabachthani. Kayat naasawen, Diyos ko, apay a binaybay anak, nangyeg daytoy ti sumagmamanungad da sadyay ket kinunada. Denggen nyo, ay ayaban na ni Elias. Nagtaray adagos ti maysa kadwada anapan nangala iti espongha. Impasagepsep na iti naalsem nga arak, sana inkabil iti sukdal, tapno'y pasagepsep na ken Jesus. Ngem kinunati dadduma. Bayam, kitain nyo man no umay isalakan ni Elias. Nagpukaw manen ni Jesus iti napigsa, ket nauyusen ti biyag na. Agparinto meng tayo amin. Tumakder tayo amin. Napigis ti kortina anay bengbeng iti templo, nagudwa manipot iti ngato agingga iti baba, naggingined, nagbuburak dagiti bato, naglukat dagiti tanem, ket napagungar iti adu at tao iti Diyos, ket rimwarda kadagiti tanem. Kalpasan ti panagungar ni Jesus, napanda iti nasantuan na syudad, nakakitaan da kadakwada iti adu at tao. Nagbuteng ti kapitan ken dagiti soldado na amang banbantay ken Jesus, idi mariknada iti gingined ken makita da iti amin na napasamak, kinunada. Pundugay ang anak ti Diyos daytoy. Iti pagadaywa na basit, kumitkita ti adu a babbai, isuda dagiti simursurot ken nagserserbi ken Jesus, manipod Galilea. Adda kadagitoy da Maria Magdalena, Maria nga ina ni Santiago ken Jose, ken ti ina dagiti anak ni Zebedeo. Idi sumepngeten, simmangpet ti may sa abak na ngagnagan iti Jose at taga Arimatea, ken adalan met ni Jesus. Napan ken Pilato ket dinawat na ti bangkay ni Jesus. Inalang arod ni Jose ti bangkay, binungon na iti nadulo sa puraw alupot, ket ingkabil na iti agpaay kuma, ken kuana atanem anabit pay a kinungkong na iti bato. Kalpasan na, nangitulid itadakkel a bato a pinagserra na iti tanem sa pimmanaw. At dasadyay da Maria Magdalena ken sabali pay a Maria a nakatugaw iti sangwanan iti tanem. Iti sumaruno nga aldaw,
kayat naasawen kalpasan ti aldaw ti panagsagana nakiuman ken Pilato dagiti panguluwen a papadi ken dagiti Fariseo ket kinunada. Apo, malagip mi nga edi si biragpay dayta ang mga lilaw, kinunana ang mapangungar to kalpasan ti talong aldaw. Ibilin mo nga rod ang magwardyaan ang naimbag iti tanem, agingga iti may katlong aldaw, ang mga numapantakawen dagiti adalan na ti bangkay sa danto ibaga kadagiti tao ang napagungar ni Jesus. Tanukas ta ti mapasamak, dakdakes to ti maudi a pangalilaw, ngem ti imuna. Kinuna ni Pilato. Mahala kayo ti gwardya, kaya pabantayan nyo ang naimbag ti tanem. Iti kasta, timmadaw da ket napanda siniraan na naimbag ti tanem, babaen ti panang markada iti bato at ket nang ibati da kadagiti soldado amang gwardya. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may bayan kento. Agtugaw tayo. Good morning. Ababa nga pagpampanunutanen, ta nakatatidog da ito'y Ebanghelyo tayo, nanggagantay amin ti napasamak, nakaamamus, nga pan nakapapatay ni Apo Jesus, pan nakalipot, pananggulib dagiti kakadwana, pan nakapadpadakes, pan nakadusa. Nung atano dagiti lalaki ti imay tatay ta indrama tayo, tinuptupraan da, kunada kumasa da pinakulan ti ulo da, kanusyak nga tati mapakulan na kas jay aperkatek mo tamaysan, pinaglaing kayon kuna mo din, dahita nga kaaduda kumanga ng pakpakol, kagasa mo dahita nga rigat na mo, timan, wan, de jayan, sa dagiti agkun kuna, nga iso ti ari da, gamin messianic entry kunana, idi sumrek ni Apo Jesus ijay Jerusalem, messianic entry, triumphant entry. Ammo na amatay, ammo na madusa, ammo na amailan sa iti krus. Ngem sinarakusok na simrek latta ni Apo Jesus. Sinarek na. Kadagiti tattao inday dayaw damet, anyat inday dayaw da, kasano pa nang iday dayaw da. Kinagayan da di asno nga pagluganan na, inyaplag da dagiti kagkagayda, nagala da ti bulbulong, sangsanga, palma, inday dayaw da, madaydayaw ti Diyos kunada, iso ti arimi, iso dayjay tultuladen tayo, iso dayjay araramiden tayo met, dayta Domingo Ramos nga ibagbaga tayo. Ngam kitaan tayo ata dayta nga Ramos tayo, maawatan tayo nga mismo no anya ti kaipapanan, no anya ti kinapateg na kada tayo. Iso nga da tayo, ugali tayo nga Ilocano, Pilipino, no adda Ramos tayo, isabit tayo di ayan ti sango ti ruangan, ikabil tayo iji altar, na duma-duma mo ti interpretasyon tayo. Ikabil da kano dyan ti ruangan ta kontrakimat kunada, wana ibagak sa dato yun, kontrakimat kunada, DJ ruangan ta Ramos, DJ mo unag ni bakit mo nga guruod, ore no manong Ramos ta ikabil mo tarwar. Kontradakes nga espiritu manggagamod kunada, agliblibas mo nila kay mga sumrek nga nasaniban ti espiritu ti tubay to, di makastriklat tamat. Nagitidad duma, nagsinadan ti pinapaitan wano sinanglawan, po inton agingat na di mo iitiramos, at least na santuan data pagingat yaw. Diyak amo na niya ti kaipapananangam, laglagi pan tayo anga, inwagayway tayo, tatay ko ma, inwagayway tayo. At dapay minsan nga napanak nga parokya. Gapo talaga jidad duma na damag da nga Ramos gayam, Domingo Ramos, awan na itugot da, tila na sip-sip akdan, uray di rabi at damang kasjayan, anya dinaala da, bayabas, bayobana, aludig, ay idibendisyonak, abe inwag sa wagsak da kanyak, apay na anunganak nga panyo, iyablablat kanyak data Ramos nga.
Palma ko na jay, bulbulong. Kano ko kitaan tayo, ta inwagayway tayo, amutay ko maati kay papananan, nyat ibagbaga na ditoy, ni Kristo ti arimi. Sumrek ije Jerusalem, makisarek tayo mat, sumurot tayo mat. Aging nga indanon tayo, ije unag tibalay tayo. Ibagbaga na dijay, ni Kristo kumaati ari. Iso ti ari ti kinapakumbaba, iso ti ari ti kinapudno, iso ti ari ti panagiinnayat ti pamilya. Hantay ko maliplipatan na nakakabil, ayan ti altar tayo, palpaligip na lata nga iso ti mga idadaulo ti pamilya tayo. Kada ito'y nga pamilya, nga agtartarigagay nga sumurot ken ni Kristo, iti kinapakumbaba, iti kinapudno, tartarigagayan tayo nga daytoy nga pamilya, makisirrek tumet, haan lang nga ditoy, unag ti simbaan, no di sumrek tumet, iti biyag nga agnanayon. Ay sugarod nga ramrambakan tayo. Tata, data yun, mangrugin ti simana. At data yun, mangrugin ti, kayat na nga sa mangrugin ti, ramrambak tayo ti simana. Kati tartarigagayan tayo, daldalusan tayo, anya na ganan, maabak tayo, ijedaan akatatao tayo, takaslakin ni Apo Jesus, into no agungar, makipagungar tayo tumat. Kumasapol ako na nangarod dayjay ka, no anya, ti kababalin mo idi si bibiyag ka, isuntumat laeng ano pumusay ka. No sika ka nagtaltalag ka kin Kristo, nagkamkamang ka kin kuana idi si bibiyag ka, ni Kriston tumat laeng ati kamangem no pumusay ka. Unfairmet ano ti mapanmagkin ni Kristo kadagitay, hampay makaammo ti simbaan. Dagiti kuman kantyaw laeng nga nakita da kayo nga lalaki nga makimisa ka, nay padi-padi ka matan paray, aglabas ka di langit. Alangan nga isudan to ti nakastrek dyan ni Apo Jesus, kadida pa'y ammo no ayan na ti ruangan ti simbaan, baliktad matan Jak amo ano inton matay dan isirek dan tudtoy kasano nga ti isirek da di da maammo ruangan. Kalahantay nga problema idan, ngamti bagbaga tayo, da tayo nga agtartarigagay nga sumurot ken Kristo, maawatan tayo dagiti aramiden tayo. Inwagayway mo taramos mo, ni Kristo ti ari tayo, ni Kristo ti ari ti pamilya tayo. Da tayo nga agsakripisyo nga sumursurot ken kuana, ng inton malam, agistasyon tayo manan. Napatig da ito'y, dagito'y pagistasyonan nga dagito'y na nakabitin ito'y, nagpipintas ngam aramiden tayo to ti aktwal. At dadagiti ladawan tayo. Datayong agsakripisyo, mangpadpadas ti panagtutuok ni Kristo, tartarigagayan tayo ti madalusan, tapno matay tayo yedaan akatatao tayo, tapno addan tumet panagungar. Titured tayo nga mangsurot ken ni Apo Jesus, taura isuna kaamunan, natuptupraan, inlibakda, liniputan da, dagiti mangibagbaga nga nagkari, nga adalan na nga dida kanto pulos panawan, idirigan rigat, nagtataray da, naabak da. Kada tayo mat, iti panangilaban tayo mat, dahiti nga pamati, haantay nga ag-give up, sumurot tayo latakin ni Apo Jesus, tabarbaring, dahiti sakripisyo, tured tayo mat nga mangipablaak kin ni Kristo, isuntumat ti rason nga sumreg tayo mat, iti biyag nga agnanayon, sumreg tayo tumat, iti nailangitan a Jerusalem. Sumreg tayo tumat a makikaysa ken kuana. Kalaglagipan tayo, anga da ito nga tartarigagayan tayo, no man pa'y nakapsot tayo, no man pa'y adot pagkurkurangan tayo, bigbigbigan ti Diyos, titarigagay tayo, itinadalos a puso. Bigbigbigan na, dagiti sakripisyo, ti isusurot tayo ken kuana. Kamaudyanan na, dagiti nga araramid tayo, inya ti mangted tinamnama, nagungar ni Kristo, kamaudyanan na ti alimpatok ti amin anak Kristiyan wan apamati tayo, ti panagungar ni Kristo. Kano makipagungar tayo ken Kristo, no madalusan tayo, kasla nagungar daytoy abagi. Ngam addan to nga ti panagungar, daytoy ito napudpud no nga panagungar daytoy nga bagi, inton makikaykay satay ken Kristo. Anya nga ti rumbang nga aramidan tayo, ipapuso tayo dagiti aramid tayo. Iti daytoy nga Semana Santa, dalusan ti puso, tarigagayan ti agpakumbaba, sumursurot ken Kristo. Takamaudyanan na tintulat ta grasya ni Kristo, ti mangpagpabileg, mangpaspasanto, mangdaldalos, mangingigoy-guyod, kada tayo nga sumurot,
iti tugot na, tapno makapudno tayo tumat ang magikadwa ken kuana. Tumakder tayo, ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo aneso Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangalay ti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kas tamet a nailansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat, imulis sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamatiak met ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaik ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw iti ama tayo ana ilangitan, datayo ana ikamang iti sidong na, dawatin tayo nga ipangag nakad, dagiti un-unnay tayo ken kuana ket kuna tayo, apo indengam kad dagiti tattaom. Agpaay ti simbaan anay saknap iti sangalubungan. Dagiti obispo ken papadi. Tapno makapudno da kuma iti pamatida amang isaknap iti mensahe ni Apo Jesus amang isalakan. Dawatan tay ti Apo. Agpaay kadagiti pangulo, dagiti amin na pagilian, tapno maamiris da kuma at ikaadada iti turay, ket kay papanan na iti panagserbida kadagiti tattao, kas inaramid ni Apo Jesus kadatayo. Dawatan tay ti Apo. Bendisyonam kuma dagiti kakabsat mi amasaksakit ken nagsagsagaba. Tapno si papakumbaba ken si Anos Damet amang baklay kadagiti sa gubanit iti bagida kas ken ni Apo Jesus as itutulnog anang awit iti krus na. Dawatan mi ken ka Apo. Tulungan na kami ang mga miris ken si babawi ang mga klon kadagiti nagbidutan mi ken ka ken itipada mi a tao ket itad mo kad ama, tinapnon ayat a pamakawan mo. Dawaten mi ken ka Apo. Tulungan na kami amang tulad kadagiti pagulidanan, ngayon pakita ni Apo Jesus kada kami. Nang runa iti panangitad na, iti biyag na, iti krus, gapo kadagiti basol mi. Dawaten mi ken ka Apo. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo indigam kad dagiti tattaom, Diyos nga amami, tulungan na kami nga agbalbaliw, tapno tiladawan ni Apo Jesus sa Kristo, amang isalakan nga agparang ti panagbiag mi, amang iturong iti dalan mi. Amin dagitoy dawatin mi, gapumatlaeng ken Kristo nga Apo mi.
Daton miken ka denggem kadapu araraw miken. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Apo ipaay mo kadi, tama ikapiyakam ken ka, babaan ti panagtutuok ni Kristo abugbugtong nga anak mo. Saan kam ama ikari, babaan ka dagiti aramid mi, ngem maipaon metlaeng tinaisang sangayan na sakripisyo ni Kristo, mariknami kuma tibunga takaasim, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno na may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin amin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. No man pay awan basol na si tatalugod anagsagaba, ket inawat na ti saan nainkalintegan apan nakadusa, tapno isalakan na dagiti nakabasol, tababaan day di ipapatay na, inugasan na kami kadagiti kinadakes mi, kat babaan day di panagungar na ginunod na ti pan nakapasanto mi. Itangarod makidanggay kami kadagiti amin nga angheles, siraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami. Santo, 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 ti Apo at Diyos, dagiti amin na parswa. Ilangin ken daga, ako dayti sana iti katwa madaydaya ti umay tinagan ti Apo o sana iti Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga ti paimo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted, kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida ng alay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo. Ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
Babaen ti krus mo, kengin ka panagungan. Inakamin sa lakan, manubuti sa malubungan. Inakamin sa lakan, Manubuti sa ngalubungan. Itingorot pa ng ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataempaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan, laglagi pemmet ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi apimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to kinenggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga asawa na. Dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isoda anakapudno anagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, amangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imikan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ngadat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, di pagarya matungpal kuma, tinagan mo, dito'y daga, akas sa dilangit, itdem kadakam, tialdaw ito'y ikanen mi iti patinayon nga aldaw, akawanem me di basul mi akas me, pamakawan mi kadagiti, nakabasul kada kami, inakamen ay bayan manugoti, sulisuket salakan na
Dawatin mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kwa na ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinapnon ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Cordero di Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sa narubungan, mga asika, kada kami. Cordero di Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sa ngarubungan, mga asika, kada kami. Cordero di Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sa ngalubungan, item kada kami ti kapya, item ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngem may salaeng nga saom mapaimbagton ti karam. May kumani ka man, Diyos ko, amin parikot ko, kasi kalae puwapo, tiyang mo ka makatulong ko inumo. Umay kumari ka man, O Diyos ko, narasiuna abiyag ko, nasikalae uwapo, iyang makatulong ko inumo. Sagak ngarot ken ka, awan sa bali pimananam naman, paragupen na ngarot ala, sapay nga
naluboy unay abiyag ko, pasikalaeng uwapo, tiyang makatulong numo. Umay kumani ka man, Diyos ko, naputok unay abiyag ko, tasikalaeng uwapo. Ikotam to'y biyag ko ken kararo, tapno jak to may sinaken ka. Iturong nagkadua ko, darabaye maladay to'y numo. Tapno agserbi agkasipod mo, aging gagungkal ko'y biyag ko. Kumararag tayo. Apo, tinaraunan na kami kadagiti nasantuan a sakramentom, dawaten mi, at ti pamati, ti ipapatay, ti pamati mi, ti ipapatay ken panagungar ni Kristo, magunod mi, tinamnamaen mi nga agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga apo mi. Kararag paagpaay kadagiti tao, agdumog tayo. Apo, talyawan na kam kadi a pamilyam, tagapo kada kami, saan nga nagkitakit ni Apo may nga Kristo anang yawat ti bagina kadagiti nang parparigat ken kuana, ket inawat na ti panagsagaba iti krus, iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo. April. Pakaammo, itangal daw, simrek tayo iti Semana Santa. Iti Domingo Ramos, ipaduyakyak tayo ani Kristo, numan pa'y agsagaba, agbaligin to. Ti pakay sentruan, ti tinawen na rambak, panakay salakan, ket isu ti misteryo Pascual, ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar ni Kristo. Rambakan tayo dahito yung misteryo Pascual, iti uneg ti talo nga aldaw. Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado iti Bihilya panagungar.
Awagan dagito nga aldaw iti Paschal Triduum. Ti Paschal Triduum ket isu ti kapatgan rambak ti panakaisalakan tayo. Makipaset tayo si pupuso ket saan tayo nga laukan iti anyaman nga aramid. Maigunam-gunam nga awan kuma ti barangay activity when family outing iti Sabado. Domingo panagungar ti rumbeng a panagragsak. Iti Biyernes Santo, makikaysa ken Jesus iti panagtutuok ken ipapatay na iti krus. Aramiden tayo daytoy babaen iti panagayunar ken panag-abstinensya. Ti panagayunar ket panangan iti maminsan laeng. Ti abstinensya ket saan a panangan iti anyaman a klase ti karne. Aramiden daytoy akasenyal ti panagsakripisyo ni Jesus para iti panakaisalakan tayo. Aramiden ti Semana Santa a nasagraduan. Liklikan dagiti naragsak atuktukar. Panagbisyo ken tungtungan ken aramid ti panagpiesta amang dadael iti espiritu ti Semana Santa. Makikaisa tayo ken Apo Jesus iti misteryo Pascual. Tumakder tayo ket iwagayway tayo dagiti ramos tayo iti panangawat tayo iti pamendisyon ti Apo. Into numalum Apo ti misa tayo. Panagsagsagana di alas 4:30 di misa kalpasan na istasyon general tayon to Apo no inya nga cluster ti akin bagi di ladawan Apo iso ti sumurutan na dagiti lalaki kasapulan da kayo nga agawit ta medyo nadagsen dagiti ladawan ti Apo adda kuma kada kayo bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Aldaw panagyaman tayo kakabsat ay ni Jesus Diyos tayo kinayat alumal daw tinaglakas kanya kem tay tuyen timang tet putno aragsak biag ko na palabas balbaliwag kita tulong iti Diyos na maekita itan ti panangipa